Ідзе да завяршэння дзевяты дзень 30-х алімпійскіх гульняў у Лондане. У Беларусі на гэты момант дзве залатыя, столькі ж сярэбраных і тры бронзавыя медалі. Свой уклад у нацыянальную капілку ўзнагарод унеслі і брэстаўчане. Рэгіён і краіну ў Лондане прадстаўляюць 35 спартсменаў у 11 відах спорту. Сёння іх бацькі прымалі віншаванне. Паша справился с поставленной для него задачей, заняв высокое восьмое место в финале в толкании ядра. Пасля выступлення сынам Паўлам, Клаўдзіі Герасімаўне і Канстанціну Лаўрэнцевічу Лыжыным пакуль давялося размаўляць толькі па тэлефоне. У апошні час спартсмен жыве і трэніруецца ў Мінску. Дадому у Белавежскі прыязджае на канікулы. Он никогда не пропустил ни одной тренировки. Дождь, снег, что-либо. «Мам, давай я что-либо сделаю, мне же надо идти». Вот это его дисциплинированность, ответственность с самого детства. И поэтому вот он смог что-то достичь. Віншаванні працягваюць паступаць і ў Абяроўшчыну Камянецкага раёна. Менавіта адсюль родам новаспечаная ўладальніца бронзы, штангістка Ірына Кулеша. Это бронзовая медаль, первая для брестчан. Мы надеемся, что она не последняя. Ну и, конечно, огромное спасибо вам за воспитание такой прекрасной дочери. Дагэтуль брэстаўчанкі не вельмі шанцавала. Адной прыступкі не хапала да п'едэсталу прызёраў на Алімпіядзе ў Пекіне, чэмпіянатах свету 2010 і Еўропы 2011. Ну, она вроде бы, як четвертое место заняла, вроде бы уже и кинула, думала, не будет, а потом решила еще: «Мне, мама, хочется в Лондон съездить». Таму тут галоўнае было перамагчы саму сябе. СМС-перапіска з першым трэнерам напярэдадні выступлення сведчыць: настрой баявы. Она с первых дней, можно сказать, стала оправдывать, у нее стало получаться легко. И она на первых же республиканских соревнованиях завоевала бронзовую медаль. И она поняла, что она что-то может в этом. Там, тогда у нее загорелись глаза, и она, как сказать, ну, пошла дальше. И Між тым, алімпіяда працягваецца. Алімпійцам Брэшчыны яшчэ прадстаіць барацьба ў спартыўнай гімнастыцы, веславанні на байдарках і каноэ і лёгкай атлетыцы.